លោកកឹមសុខាក្រុងនឹងចុះទៅខូស្នាឲ្យគ្រប់25ខេត្តក្រុងក្នុងរយៈពេល14ថ្ងៃអត្ថបទចម្រៀនដឹងទូទៅស្ដីអំពីចរិតខ្មែរភាគទី14ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នេះថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅនេតិចំពោះទៅកាន់សច្ចធម៌សង្គមស្ដីអំពីភាពជាពលរដ្ឋភាពបញ្ចប់ จ่าอลงในนี้จิตติเมตรัยลงดับต่อตอนนี้เนียงชิมสมจูนเนปอร์มีนโลกเกิมสกขากรงหนึ่งจ่อเตอร์โคสนาเอากรบมาภัยปรามขาดกรงขนงระยะเปดับบุญไงโลกชิมเกิมตรีเรียกาจูนเนปอร์มีนีตามการกำหนดในขนงการวิธีระบบไอดัมเกิมสกขาประเทศกันนับบะสังลุจีตนั่งจ่อเตอร์เอากรบมาภัยปรามรีตันีขาดกรงขนงประเทศกัมพูชีทำให้โคสนาโรคสำเร็จชนะสำหรับการบอชนาจิรกรมปรักษาคุมสังกัดเนี่ยนาทีบุญนี้ระยะเปปีใบไงนี้ ไอ้ดำกรมสขาบานจอตะโคสนาดอริทนีแคดมวยจำนวนหายได้รวมมีรีทนีพนมปิงแคดกันดาลแคดตะแก้วแคดกําโปดแคดแก๊บแคดประไซฮานุนั่งแคดกะกองจับตังปีรีทนีพนมปิงรหดดอบรรดาแคดเนียเนียไอ้ดำกรมสขาบานบริยะอย่างจะอ่านปีโกนโยบายอธิเพียบแต่งปรามจำนวนได้กระนาบะสงวชิดบานมังการลางสำหรับข้าอังกฤษนานีโกนโยบายแต่งปรามจำนวนนู้คือกาปงเรืองสุดอำนาจประชาบรอด การเลือกกัมพูชีวิพีประชีพรสนั่งอภิวัตเลวิสัยนี้การปรุงรังคุณภาพในการปฏิบัติสิวาสาธารณะการปรุงรังสันติสุขนั่งมาจากการในโกนโยบายขณะชี้ตระหนักกล่าวชี้คุ้มสังกัดเอาไว้ได้อดัมกัมสขาหาสังกัดทุนเชียงเก๋ให้แต่งแต่เลือกลาจีรุยในขนงจมน้ำโกนโยบายแข็งเลือกคือการเฟอร์มาจากการอำนาจยังตูนตีรวมแต่งทวิกาแต่อายคุ้มสังกัด ไอ้ดำกำสขาเฮียนซอนยาท้าคณะปะสังกูจีดนั่งตุ่มและทวิกาจำนวนหาเสมอโนล้าเตอร์ออยธนาคมสังกัดในมวยในมวยดับใบอภิวัตวิสัยนี้โดยจิกาอบรมประปอนสขาพิบาลกะเสกัมเพลย์คณอลรุ่มจากจีบพีประบอบปลอดชีพรอดตามมูลฐานตัวจียังนากระดอยการตุ่มและทวิกาเตอร์ออยธนาคมสังกัดโดยการซอนยาแข่งเลือนั่งไอ้เถื่อเตอร์บ้านลุตราตายคณะปะสังกูจีดชนะกาบอชนาวธนาจีดให้บานดักนอมรัฐาพิบาลจีมุนซัน กลายเป็นไอ้ดำกำสขาบนไร่จอนขบวนระบอบคณะปะสังกูจีดอตัยติสเข้าบานจอตโคสนาโรงสำเร็จชนะทองได้เมื่อขนมแขกได้คลุ้นตัวตัวขอตรึเกย์สังเกตเคยท้าคณะปะสังกูจีดหนึ่งคณะปะประชิดจนกัมพูชีได้บานเจนเฟอร์ยูตินีก้าในแก่โคสนาบอชนอตยังกกระกรกเรียนจิงเก้เมียนไตคณะปะทมทมอย่างปีนี้เต้ได้บานด่าไปกับจุนในกลุ่มคุมสังกัดแตงมวยปอนประมวยโดยสายสะประมวยขนมประเทศกัมพูชีสำหรับการบอชนอตเจริญกลุ่มปรักษาคุมสังกัดได้นั่งประเพณีในทางไหนที่บุญใครมีตัวนายชนะป
Đáp viên chụp máy phốt, lục nét, nâng đăng ký bật cả thamay thamay, đại bị tốt sản ảnh dụ vật chốn, sáng cúng, nâng nơi dụ bái nơi Campuchia. Chà bỏ mến đại rịp riêng đáo niên khiêm nếp bê ní, xôn chập tật trầm bồn nè. គោលនយោបាយអធិភាពប្រចាំចំណុចរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិ 1 ពង្រឹងសិទ្ធិអំណាចប្រជាពលរដ្ឋគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិឆ្នះឆ្នោតដឹកនាំធ្វើជាមេឃុំចៅសង្កាត់គឺយើងផ្ដល់អំណាចទៅឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់ឆ្នោតក្នុងឃុំសង្កាត់នោះដោយចាត់ទុកជាមេភូមិជាឃុំជាសង្កាត់របស់ប្រជាពលរដ្ឋពិតប្រាកដមេឃុំចៅសង្កាត់មកពីគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិត្រូវ លើកទឹកចិត្តឲ្យប្រជាពលរដ្ឋបង្កើតសហគមន៍តាមវិស័យនានាដូចជាសហគមន៍ប្រៃឈើសហគមន៍នេសាទសហគមន៍កសិកម្មឡាដើម្បីឲ្យពួកគាត់មានអំណាចក្នុងការការពារផលប្រយោជន៍របស់ខ្លួនដូចជាតម្លៃទំនិញតម្លៃលក់ភោគផលនិងផលិតផលរបស់ពួកគាត់ឡាផ្ដល់ឱកាសឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចូលរួមផ្ដល់យោបល់ក្នុងការធ្វើសេចក្តីសម្រេចនានា ដោយមេឃុំចៅសង្កាត់ត្រូវតែបើកការប្រជុំពិគ្រោះយោបល់ជាមួយប្រជាពលរដ្ឋមុននឹងសម្រេចធ្វើអ្វីសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងឃុំសង្កាត់របស់ខ្លួនដូចជាការអភិវឌ្ឍជាដើមបង្កើតឲ្យមានយន្តការដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋទៅវិតម្លៃដាក់បន្ទុកដល់ការងារមេឃុំចៅសង្កាត់នេះហើយដែលហៅថាអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋ 2 លើកកម្ពស់ជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋនិងការអភិវឌ្ឍការលើកកម្ពស់ជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋ
คือเชียการงานอัตภีพระบบเมคมจ้างสังกัดหมอกปีกันนับปะสังกูจีดแต่เตยอัตมวัดเชียจำบองปัจจุบันประชีพประวัติชุบเนยปัญหาผู้ชกจีจานแต่ทั่วอ้อยปะปอลดอลชีวิตเพียบรุ่นเนยประจำทั้งไงระบบปุกกอดโดยเชียการรุมลบยกได้ทลีเพื่อสบายใช้จำกาบ่มนอลละเฮยหนึ่งมิ้นปัญหาเชียจานเตี้ยนในขนมคุ้มสังกัดได้เตยดัสไรมันตอนบาน เมคมใจสังกัดหมอกปีกันนับป้าสังกูจีตรกาเปียกรรมสุดได้ทลีรอบฉบับระบอบประชีพประวัติดาวิมันตรึกคุกคดจีมวยชมวยเข้าเข้าถุ่มโลบโยกได้ทลีสายจำการะบอบประชีพประวัติลายมันเจ้าฮัตเลคาหรือการวินิยมหรือสามเตียนต่างๆนะได้ปักปอดอลพอประโยชน์ประชีพประวัติกุฏิหอโดยจีกาปอดอลได้สามเตียนเศรษฐกิจนะได้ปักปอดอลประชีพประวัติดาวิมันการปรุงเปลี่ยนหนึ่งสำนองสำตรึกละ ดอกกาพระซาหยบบ่อหนึ่งดอกปรมีนจูนประชีพรอดเปียปอนหนึ่งกาใจบ่อหนึ่งที่ซากาสิกรรมกระดาษปะสังกูจิตมีนโกนโยบายลุบอมนอลหรือซอกอมนอลจมุตีแต่ยังเตยโจรวมจุยจีกับนึกหยบบ่อขนมเนียมเยื่อจีเนตดักนอมดอยปุญญุลประชีพรอดเอาดังอัมปีอัตราการประระบอบสถาบันมีเกลือให้รังกระทบมีมวยในมวยเอาดังพิเพียบวิจิมีนหนึ่งอ่างวิจิมีนในกาใจบ่อ ขีมวยเคลียร์นี้ขนมเนียมเยื่อกีเนตดักนอมเตยปอดปอร์เมียนดอลประชีพรอดอ่อยบานชิบะเจ๋อแหละอัมพีทิพซากาสิกรรมดำใบเอาไอ้ก้อนงีสรูลขนมกาประกอบดำนำดำดอกอ่อยบานไม่เติดตามดำใบกาติพซาใบเซวาซาเทรณะเซวาซาเทรณะมิ้นจราดุจีเซวาสกปริบเซวาอบรมเซวาปาริธาน เซวาเฮทารัจนาสมปอนรวมแตงเซวาพดอลิคัสนามเซิงเซิงละต่อเซวาพดอลิคัสนามโดยจีอัตรานุกโกลทานสมบทกำเนิดสมบทบัญชีกำเนิดไอกระซับเตสต์ไดทลีอัตตสัญญาณบันลิคัสฉลองนายไอกระซานาไดจีสมัติกิจระบบคุมสังกัดเมคุมใจสังกัดหมกปีกนับปะสังครูจีตเตยทเวจูนประชีพบรอดดาว มันเรื่องโปคือพอดจูนประชีพบรอดดาวมันประกันปะปุหรือฐานะบนสะหรือนั่นเนียการนโยบายกันนักปะนาลัยมันปุกระลุยโปคือดาวอิสอาตอมมันยกกำไรไกลหรือยกเลือดดำไรแต่ฉบับกำหนดหายดับบางฮันเจียซาเทระนาเนยดำไรเซวานีเนียแต่ฉบับบางกำหนดขีมวยเทียนนี้ก็มันพอดจูนเนลิคัสนามเนียดาวชุดอันตาประเวคเขาฉบับลาย เอาต้นไปกับนอดพวกคือกับนอดไปเปลี่ยมวยฉบับหล่อของการเจนดิคัสนามเซ็งเซ็งจูนประจีประรอดดาวมันเอาปุกกอดหมกองคุยรองจำหมู่ไทยหายหมู่ไทยเกียรติอุตีข้อบังการมูลิธิดำใบจุยดาวจนงีรองครัวเมคมใจสังกัดหมกปีกันนับปะสังกูจีตเรื่องบังการมูลิธิมวยสำหรับจุยดาวจนงีรองครัวโดยเจียจะจุเรียได้ขมิ้นตีปึง สตรีมินตีปัวได้ใกล้กรอละตามลัตเตเพียบได้มูลิธิเมียนทวิการในมูลิธินี้มันแม้นเจียทวิการรอตีคือเจียทวิการแต่บานนกปีจุ่มนุ้ยระบบสับรสจุนเนียนนี้ตามบรรยากาศอมเปรียวเนียวปีสำนักกรมประชาคมสังกัดบุญสับไทยนี้ประชีพประวัติประชมอย่างคลั่งหนึ่งอมเปอร์ละมือฉบับเนียนนี้ในขนมคมสังกัดโดยเจียเจ้าลุยจับพลอน บองตัวบองทมเครื่องเงียนหนึ่งอำเภอหังซาเนียเนียและชนะการกาเปียสันติสกจูนประชีพบรอดขนมมูลฐานคือเชี่ยโกนโยบายอัติเพียประบอกไม่คมใจสังกัดหมอกปีกันนับป้าสังกูจีดดอยตึงเรื่องตัวสัตว์เทียบหนึ่งเลือกกำปูการเงียนกบาลดำใบคุ้มสังกัดประกอบดาวสวัสดิเพียบขมิ้นเครื่องเงียนหนึ่งขมิ้นอำเภอหังซาปรำ วิมัจจการโกนโยบายธนกิจสำหรับคุมสังกัดโกนโยบายวิมัจจการนี่คือโยกหมอกอนุวัตในเปรย์ได้คณะปะสังกูจีตชนะชนาวดักนอมรีรัฐาภิบาลสำหรับการอภิวัตคุมสังกัดรีรัฐาภิบาลดักนอมดาวิกณะปะสังกูจีตหนึ่งเทวิมัจจการเตอร์เอาครั้งประสาคุมสังกัดโดยเจียวิมัจจการอำนาจมิ้นในถาเตสัตอำนาจเอาครั้งประสาคุมสังกัด เฟอร์สิกไลสัมไรจัดเนียนเนียเตะโตงตนังกาอภิวัตคุมสังกัดระบบครูนอุติหอการควบครองมันโดสกปริบมัตเตสักซาหนึ่งสลาบัตธรรมสักซาจีดาลละโดยชนะยังเตยปุ่งเรื่องอำนาจพระมูลฐานปุ่งเรื่องอำนาจประจีประวัตขนงมูลฐานขอวีมัจจการท่าวิกาท่าวิกาจีมุสโยบายมันอายคว้าบานสำหรับกะอภิวัตคุมสังกัดดังไม่เอาคุมสังกัดเมียนเพียรสกรรมรุ่งเรือง
ឬឃុំសង្កាត់មួយមានភាពទំនើបតតែមានថាវិការគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ធ្វើការអភិវឌ្ឍក្នុងស្មារតីនេះរដ្ឋាភិបាលដឹកនាំដោយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនិងរំលែកថាវិការជាតិផ្ដល់ទៅឲ្យឃុំសង្កាត់នីមួយៗប្រមាណជា50ម៉ឺនដុល្លារក្នុងមួយឆ្នាំសម្រាប់ជំហាននំបូងថាវិការនេះនឹងយកទៅប្រើប្រាស់ដូចជាចិត្តសិទ្ធិរយសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍលើវិស័យអាជីពនានានៅក្នុងឃុំសង្កាត់20%សម្រាប់ការងារបច្ចេកទេសនិងធនធានមនុស្ស ចំណែកទៅលើអ្នកជំនាញដែលនឹងជួយធ្វើការងារអភិវឌ្ឍនៅឃុំសង្កាត់16.5%នៃថវិកាជាតិទាំងមូលវិស័យអតិភិបសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍមានជាអាចអប់រំសុខភាពសង្គមកិច្ចកសិកម្មប្រព័ន្ធទឹកស្អាតផ្លូវនិងប្រឡាយទឹកឡាកូវិមជ្ឈការសេវាសាធារណៈទន្ទឹមនឹងការផ្ទេរសិទ្ធិអំណាចឲ្យក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ផ្ដល់សេវាសាធារណៈលើវិស័យអតិភិបដូចជាអប់រំសុខភាពកសិកម្មប្រព័ន្ធទឹកស្អាតសង្គមកិច្ចផ្លូវប្រឡាយទឹក
ខិតស្នាមនានាដែលជាតម្រូវការចាំបាច់ក្នុងការប្រកបរបរចិញ្ចឹមជីវិតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋធ្វើឲ្យក្រមព្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ជាអ្នកទទួលខុសត្រូវក្នុងការផ្ដល់ឯកសារជួយសម្រួលរៀបចំឯកសារឬបញ្ជូនឯកសារនានាដែលជាតម្រូវការរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យទាន់ពេលវេលាតាមកំណត់ឧទាហរណ៍ប្រជាពលរដ្ឋត្រូវការលិខិតស្នាមកម្មសិទ្ធិដីធ្លីក្រមព្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ត្រូវរៀបចំជូនប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់លំដាប់ថ្នា
ចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីចរិតខ្មែរភាគទី14ការផ្ដាល់អនុសាសគុណិតមានតែអញមានវិរៈជនខ្លះដែលធ្វើជាប្រធានអង្គប្រជុំណាមួយសបាយណាស់នឹងនិយាយបៃអូហូជីសឹងរហូតទៅដល់ជ្រលរឿងខុសរបៀបវិរៈទៅក៏មានបញ្ចេញយោបល់មកសុទ្ធតែបញ្ជាក់ថាគិតនោះត្រឹមត្រូវហើយយោបល់នោះល្អហើយឲ្យសមាជិកអង្គប្រជុំអនុម័តតាមចោះ កាលបើមានសមាជិកណាជំទាស់ឬសុំជូនយោបល់ខ្លះនោះរមែងតែមិនសប្បាយចិត្តសោះឡើយព្រោះទម្លាប់អាត្មាឯងចេះតែមើងងាយគេថាគេមិនកើតគេមិនដល់ខ្លួនគេល្ងង់ឯខ្លួនវិញគឺជាអ្នកចេះជ្រៅជ្រះជាបញ្ញវន្តជាមនុស្សកំពូលគុណិតរបស់ខ្លួនជាគុណិតពេកគុណិតរបស់អ្នកដទៃជាគុណិតគោកមិនបានការមិនត្រូវមកបញ្ចេញអ្វីទេគុណិតអញនិយមនេះជាគុណិតផ្ដេសផ្ដាសហួសហេតុពីព្រោះគេអាទៀតក៏ជាមនុស្សមានវិចារណញ្ញាណដែរ ធ្លាប់ត្រេះរិះរកហេតុផលក្នុងរឿងណាមួយដែរគេចេះដឹងមួយបែបត្រូវបញ្ចេញយោបល់ផងដើម្បីរកលទ្ធផលល្អឲ្យអង្គប្រជុំឬសមាគមពីព្រោះតាមធម្មតាសំបីអ្នកសិល្បៈដូចគ្នាក៏មិនអាចទទួលភារៈធ្វើការឲ្យបានសព្វគ្រប់តែម្នាក់ឯងបានទេវាត្រូវតែមានអ្នករបាំពូកែខាងរាំអ្នកគូពូកែខាងគូ អ្នកភ្លេងពូកែខាងភ្លេងមួយមុខមួយមុខពិសេសពិសេសដោយខ្លួនវាមិនមែនអ្នករបាំចេះរាំហើយចេះគូចេះលេងភ្លេងសពគ្រប់នោះទេឬក៏អ្នកភ្លេងចេះទាំងគូទាំងរាំរែកនោះទេម្នាក់ម្នាក់មានវិជ្ជាជីវៈពិតប្រាកដដោយឯងខ្លួនឯងយ៉ាងណាមិញយើងប្រធានយើងចេះដឹងតាមសមត្ថភាពយើងឯកេអាទិត្យគេក៏មានចំណេះអ្វីផ្សេងសម្រាប់និយាយឲ្យយើងស្ដាប់ដែរគួរតែយើងឲ្យគេនិយាយផងស្ដាប់គេផង ព្រោះតាមសង្កេតមកធម្មតាប្រធានអង្គប្រជុំច្រើនតែយល់លើការទូទៅឯការកំពេកកំពកកំទេចកំទីរីរងនោះគេសមាជិកគេយល់ដឹងគេនៅប្រទេសខ្មែរយើងច្រើនតែអ្នកមានតម្រេះចេះដឹងមានសញ្ញាបត្រធំធំចេញមកពីបរទេសនាំមកឲ្យខូចរបៀបរៀបរយក្នុងសង្គមខ្មែរពីព្រោះតែលោកនិយាយទៅនៅក្នុងពេលប្រជុំម្ដងម្ដងច្រើនតែអួតថានៅអឺរ៉ុបឬនៅអាស៊ីគេច្រើនតែប្រើរបៀបដោយលោកពន្យល់ជូននេះឯង ត្រង់ពិតឬមិនពិតស្រេចតែលោកដ៏មហិមានោះអធិប្បាយរៀបរាប់ទៅតាមការយល់របស់បុគ្គលនោះទេមិនមែនជាវិជា
đại bàn riêng nú dọc một bình dồn nụ tế cứ chia dỗ bác mà nẹ tế ta. Bọn tay khi đàm miên đâm rách tay tuổi dối đáng, mình hiền chùn dỗ bác đòi khai nẹ miên đâm rách nú mơ nghị luôn. Nì hái chạy rực khmai xạ máy xa ta hoa tìm một hầy nì. Xong còn mơ chó, nẹ đại bàn đà đực nòm môn môn còn lòng môn ní, chẳng tại ạ thoa nì dũng. Mình tại anh tớp đực nòm bà tết chia tờ bàn. Mình bần đồ chết rùm rùm chùi bình dồn chùn dỗ bác. Khơn trấu, hai nóm khí thơ tam nụ tê. Mình tạch ná, chẳng tay bà chung rúi chọc tay mà đồn. Trọng án nụ vót ta tam nụ, xôn tay mà đồn. Nì hỏi, bà chung chẳng bàn cả tạch. Bà tết châm ràng lụt lúa, kê bà chung tạch thơ cả bàn chẳng. Tớp từ một bàn, nhầm xâm quan mớ, một khơn bạp ní chẳng. Hạt ní, dương cú án nụ lõm, đập dụ bòl, rô bác xa mà chật ả tiết, khá phóng, cùng anh nì dùng bệnh, cùng nất luộc dụ dụ bòl kê. Mình chôn chết dương khá, chô chật dụ dụ bòl nẹ đợt tấy, một thớ chi dụ bòl anh tòa. Chỉ hát nôm áo, nẹ bên chân dụ bòl, lên chân bên chân dụ bòl luôn to tự tiệt. Bên chân thơ với, bà bà thiên, bà mật nú, dụ dụ bòl luôn tự thơ chi dụ bòl kê ta hài. Đồ giáng, chú mua mấy, bàn chôn dụ bòl tớ nợ bê bà chôn thùng, hai ông bà chôn bàn dụ sọp tàng sông. Đó bê xâm rách, sạp tại bắt chú mua mấy, trên chú mua sọc sao ở nó tờ vinh. Cảm ơn chú non chá, xâm đạch xây hắn ú. Tại xung dự bó nơi ông bà chung rò bê. Hào chấm rách dục dự bó ná, đài lọ lọ mọc sạch thà. Bà tam dự bó nhóm, cua tại thơ dân ní dân nu. Trong thá, bà thơ tam lục ní, lục nú, rư thơ tam dự bó lục ní, lục nú. Đài quạt xa xét nông xịp hờ ní nú, chi hạt nòm oi mà cha dự bó nú. Khi bình chật phong nú, ít thà tê. Thà sọc tại chiếc công nịch ánh dự bó anh. Bà robot được chứ nè, ta nó ná nâng chui dự bó lọ lọ tiệt. Cùng nịch lùi dự bó kê ní, lù mồm ở lô khá, phá chênh hài. Cô tài bị cửa xạ xùa. Mình vừa đã chân khá, bàn phơ thông hái, nơi mình toát che rộp biếp, đẹp đá cho ông côi. Tạm bài bắt chiếc máy đã lại tê. Chẳng ta bắt ra cặp kệ giá, ế giá bắt chôn chôn bình xóm, tàng bà bốn tàng bà đấy, nơi bài chì chôn xăm ánh, thò mà đá tư. Đàm bấy xóm rũng nâng thả nạ dưỡng, đài chì nẹ chúi đặc nguồn bà tê chiếc, quả bài dưỡng bị cửa xạ xúa. Ở lục chá tốm, càng tùm niêm tùm lọp chiếc chân ch cư chìa đâm nàng chết mùi phần này, dường cốm chân nghiên chân ngán chukong nụ. Tòng ta kịch môn, nâng thơ vầy vầy, thả át mà anh, chìa đâm nàng chết khmái tàng mùl. Bà át mà anh thơ khó, cư nòm ở chết, bò ra tế mơ nghe chết khmái tàng mùl ta mẹ đồn. Mà giang tiết, bò ra tế có đồ chìa bị bạ dối, sạp hiệp tôn phốn ra bao chết khmái khăn nà. Thông hái, quọc bầy dột chả tốm, chìa tí bạc xá, khla tươm lọ. Dương bàn thơ thống đòi đâm ra vị chìa. Bồn mến, đòi trẻ đấng tùm niêm tùm lót bà bây nì tê. Địch nế, dương cùng ưu thá, dương chế, dương dốt tùm niêm tùm lót bà bây nì nu. Cùng nịch khlạch nè dô bài. Mình vì đã chôn khlạch nè dô bài. Tàng khuôn ánh cầm bông thật nực nóng rộng bông nè dô bài. Rồi ta cá chặt ai ta càng cá nè dô bài đâm bây chùi bà tê chì khuôn. Tại bài tờ chế nè giấy nâng chôn bà tê thá. Khuôn bà mẹ mẹ nô rộ biếm nâng trả nẹ, bà tê chết, mục chi nâng bị bạ bông khàn. Cô chung ngál, bà thạc lại nè dô bài hái, mà đạch lá có tất mạng xông kế, tờ nơi thơ cá, trăng cân lái đề kê cầm bóng thơ nè dô bài. Nì hào cho rạc mai, đài chân tài thống, tài mình chạy đăng mục nghĩa, rồi bỏ án, thà trời thơ với, rư mua dô thạc cân lái nú, chi cân lái khánh, sử dụng anh promo đô lá, dô mục thơ bán miền. Bà kịch bài ní, nhâm xông ông bò. Bộ rộ bó rộng xì xâm rạp, miền bà nú, miền cổ cột. Chành tờ rộng xì tớ, cùng lên dọc cân lại đã kết trời thơ nơi dô bái. Một thơ chi cân lại chùm núi nụ mình sửa tê, bà giật khá chía chăm bá. Rộ sạch đồ trọ, còn trà rộng xì rốc nơi nâng kê khmiền. Trời ta dưỡng, bần đốt xe mà ra đây chi nẹ nơi dô bái cực cực nế. Ôi cùng rút đó còn trà dưỡng to to tờ tiệt. Cùng ở khá nơi dô bái, ôi sửa lá nơi dô bái, sửa lãnh sửa tế. Cô sang sọc tế đòi khuôn ánh, cùng bạch bần nô ná, ôi một đá nô dô bà chúa, cô sang sọc chú nô. Mình bò ra tế ná, kê mình chật lõ, chẳng chúi đòi nô dô bà chúa khmái, cô sang sọc khmái chúa khmái tê. Bà thá, chẳng dục phò bà giói bì khmái nô vi mình. Rường bò ra tế ní, chá tốm, bò rộng bò ràn dưỡng, bàn chón, chi sụp hi sạch thà, cùng tục chất bò ra tế, cùng tục chất áp hi nế, cùng tục chất áp hi prai. Bì khlia khăn rối, tẻ cư lột bà đào dưỡng, giang cho bà thà. Ở dưỡng bà giác, ôi ná, châm bố chôn bà rà tê ni. Bị bước mê bà rà tê ná, xa mặt trăng nâng dưỡng xa lời. Bà rà tê ná, đài chua dưỡng, đài hồi phò tán, thà kê bật chì xa mặt nú. Cô bước tay bà giáo, kê bật chì trợ bán bà dưỡng nì tư. Cô hỏi ná, bà giáo, dưỡng nâng kế, vi sợp khní. Kê trợ tài ruốm, nâng dưỡng tư.
จ่าอัตบัตชำระดังตูเต๋อได้ลงในนิ้งเติมแต่บานสดับเนียเปนี้ส้มสเลตเตอร์มิสันเนียไทยสายนิ้งชมนังเลือกยกเนื้อผีบรรทอหมกจุ่มรีบจุ้นฉีบบรรทอตีดดุจแน่ส้มอาลงในนิ้งกัญญารงจำสดับคุ้มใบคาน จะสำหรับจงมาจับในการปฏิบัติสายระบบวิชุกมาปอนเหตุการณ์นี้ลงในนิ้งในบาสดับเนอร์ในติชปูตะกันสัจจะทอสังกุมสไดยมปีผีจีโปรวัตผีตีปีดาวจีผีบรรจับจะสำหรับในตีนี้สำหรับสำรวจอโลกสุวรรณทีดิฉันแน่โซมาลงในนิ้งกัญญาตามดันสดับโดยตาเตอร์ลูกสระปัจจุบันยังคืนทาปัจจุบันประมาณนั้นเนี่ยมันเนี่ยหักใบดูจีผีชราอัตมานิยม การเกิดบอกก่อนนั่งไปปูตระอัตมาโยมได้มันจะไล่เรียงเชิดสัตว์ตัวนั้นเห็นหนึ่งเชิดสัตว์ตีอย่างนี้แบบจุ่มกระทากระไรนั่งพิบอัตมาในยุบนั่งคือก็ตั้งฐานนั่งจิบพิบอัตมาในยุบไหมก็เกิดตัวก็ท่าไปแต่ก่อนเธอสบายคือกรุกรอนคือตำเตอร์สำหรับก่อนเลยการยุบบอกก่อนนะการยุบบอกก่อนแหลมแหลมก็ท่าถุยจังคือเออบอกก่อนมันเปรังนะเอาก่อนสิไม่เนี้ยบอกก่อนมันเปรังยิ้มเปรังเมาผมเมาดักเต้ไปเชื่อนะก็ช่วยก่อน มันนี่ก็เกิดไปกงก็เถิดกาลอยเรียนอ่านนะเอาลอยกงก็เรียนบางคนเป็นปรังเต้โดยเฉพาะมันเนี้ยมันเนี้ยมนุษย์สับไงนึงคือรูปในติ๊กเต้ติ๊กเต้ไปเรียนในจีบองเลือกลางอย่างอาการตุ่มเวือแต่ก้อนนึงไปการเจงมองไปไอถ้าไปการเจงมองไปก้อนอับมาดังก้อนอับมาดังท่านนึงขนมปะบดดมเรย์นุ่งจุ๊บแต่ก้อนรูปนั้นนุ่งกุ้งมวยก้อนเตอร์มินดมเรย์กาสอีกละจะจำไปแต่ก้อนเถิดกาเนื้อเปี๊ยแต่ก้อนมันดังนึงให้บ้านจีก้อนขวาเบื้องซึ่งจีก้อนดังก้อนเล
chia lại hãy quật từ nhìn vào chùa bài mà tổ được còn dẫn á chứng à phúc đắng á đầu cầu việc đắng ấy quật từ thế mấy quật từ rô con rồi cô rô mà tổ bàn làm bài con quật thua đồng nào tới là được chứ này anh đang bị quật đắng chứ một con mình đắng một con mình đắng đắng từ đâu phải một con mình đắng phòng à vậy để quật thời ca phòng quật mình đắng là clear không thể vậy quật sợi mày này tôi đã quật đắng clear mà quật từ đâu vậy để vùng pin của bật clear một quật đắng là sợi giang mấy bạn quật từ đâu à tức là mấy vùng pin bật ca sợi một quật chẳng thế bao nhiêu cơn tha tiếp cổng hốc con đại ca được không có thể cảm chia sọc ngày nít khi mình bàn đạp tục từ lực chỉ bỏ tế có vận tái nhưng cho này dây tha lời chụp bắp cái bàn bổng vinh ao quạt hái có vận tái sự tha là phim đặc khăn của con cứ quạt toàn đăng tha ta đã bay chạy to từ nâng đặc khăn chụp bắp đồng rời quạt từ chi mà chạm vào tế nữa quạt từ miên ai khá đại thờ cũng bình có ăn đăng ăn miên là nam mới cả quạt được chứ nên cơn tha nít mình bay chịu họ quá thế và lâu cái tuần hai vị ban tổ chức rồi đang lục nơi tại mình đăng rồi tam chấp pháp ban tổ cô rất ở quan hệ nha. Mà sùng bậc quân chỉ tu tới mua là hai đại tổ chức rồi đang đứng về miền cả ta bài giang để thua tổ chức rồi đang quật mình đăng mình dồn. Mà thứ muối cứ tổ chức rồi lâu nay nhưng người ta quật mình ban phải dồn để bùa và thằng mình đối với của miền chấp pháp đang của miền này tập ba tổ giang của mình thấy tổ chức rồi quát mình tới chỉ miệt ca spain vô lực luôn này, phần hai chất đánh cứ bị chịu rót lá quật vô, để sao được quát spain vô, để sao được quát không sực sai, chứ nghe na, phần tai không cần đạp pel chỉ mực kia nít bị chịu rót lá, quát mình toàn vô, hay quát mình bàn xoay như đồ, mình bàn sao chưa yêu, mình bàn kết, hay quát ở tam bảo, mà dừng giờ giáo dừng, mà dừng giờ tham bị chịu rót mình vô mà bị một hai thế, cho bị chịu rót sa tiết quát vô lại ta. Chúng mình sẽ quạt không thật xa và anh dùng thả ta ở đây cho người viên cho bác những mấy khá chẳng làm bây bình bình tôi là tí chịu chịu bỏ tí bí nè dù bài để phương dù bài thường này toàn nó quạt mình sau chỉ miên ca bằng đó hay mình là nè cục krôn nè dù bài những cứ tha nạp chịu ba cả đau ấy ná thả đặc nôm tam sát thả ban mùi mùi nó chịu xét là tăng xuông mà chúng luôn được quan miền ca nghe tiếp quan nó quan mình sau ban vận động và đào chịu rót những ở quan miền ca vô đăng làm pi ca group chụp map mình học chịu rót những miền ca vô đăng làm pi tour nhật ti ban để được ngon nhận được bài class tiết mình trong đầu mình đăng ấy cứ tha quan mình chọn học chịu rót những đăng là tiết dạy nội thạc ca đăng tới người thôi ao giờ phụ quan những khác liên tục ra lại cái nào và anh ấy coi chỉ cả ta mà đây đôi giờ thì họ đã tham ai bộ chứng cái làm lab này sẽ đăng chào một lát đấy tham một lát class cái đăng ngay chứng nè anh yêu bài và phê ní cứ dương tay để chuộc hay cái nông tầm máy bờ ran máu
rồi đó dương đất non đã bẹp nên rồi đó dương chết ở tập đây và đây xa tại dương nó tập kịch ông pi pha bây giờ toạc luôn nhà hơi chẳng mình đây tập mấy mình đây tha mua là hai mua chưa đầy mình ao chụp rót bán đắng cứ tham mò pi nhà chỗ bãi nó quạt mình tàu trong chụp rót đắng bờ sân gì quạt đắng cứ tha quạt bờ sân chụp chụp rót đắng cứ tha nằng khan như cả rạo quạt hay mua tiếp chúng nó trồng cao nhắng cứ nhà chỗ bãi luôn ai nhắng đại tăng luôn trên nhà đất ngon cái này mà quan mình từng vô luôn này để tiệt để cho bàn sọt được làng chẳng việc copy vấn đề tụ tao nhung đội tiểu hòa thà vấn đề li vấn đề Singapore cho mà nó về vấn đề Singapore nó về đại cái chiều vào đó nên quan bàn vừa khóc được ngày mùa thì họ tập trả cho trả tàu người đừng khi đặt cam mà đừng mua về trả tàu người ngày mùa chẳng cái chạm đã cục cái chạm đã cho bạn được còn bàn tay đầu về đại chạm đã cục chạm đã cho bạn nó cứ tha tuần thì nè đại cho phần nhiệt kiến cứ quạt miền tuần thì an cho bạn là mình mình đang cái copy ai cái xa copy ấy giống tầm bay tập vào riêng cho bạn nó không công nghiệp mình đang tầm mấy miền này tha ca đã tô cầm ho nắng cứ kêu mình men chỉ ca đã tô cầm ho tầm bay tranh bọc cồn nắng tầm bay bọc cồn nắng cứ tha rôm riêng cha này còn bên tay ca đã cục cho bạn đâu bên tây đôi chưa Singapore thì còn bên tây đang làm mát mà về nắng cứ nộp về được cái đã tô cứ tha đã tốt nó cứ đầm bay ở phía chiều vào này để thôi khó nó còn miền biểu liên nó không ca rụng lực lang vinh ở phía cùng họ luôn anh riêng làm phía cho bạc lang vinh đầm bay cài luôn mình mới đã tốt đầm bay chàng trà này bạn thấy nó thuộc mai chứ đã tốt đầm bay chàng trà đầm bay ở này nó riêng đầm bay ở này nó tự tuồng họ bạn anh nó cứ chỉ được mua để dương cua để vô mỏ cật nấu ra rót làm rích dương khơi ta nấu bên này ra rót làm rích chả bảo đảm bạc ca rót tổng luôn thay thay chả bảo đảm bị sao tập bảo thì đầm bơi thì sao tập bảo thì đập đầm bay làm món ní cứ tha ta rót đầm đấy cứ môn đại kê bậc cao chỉ tập tài mua để đồng mong bán cứ tha nhà vô bài bậc kê nắng nhà cục công sụp tê cái nắng cứ tha kê chưa diêm và vô chưa vào rót tha tầm lai nhà rót thông một nơi nắng cứ bị giằng mách cái này bạn cứ chúng nói trong cái mối cứ tha xưng là kê ta đặt bật tam tê tha rót thông một nơi cứ chịu ấy kê rót thông một nơi nắng cứ chỉ cho ba cùng phú hay chưa vào rót cục nghĩa nguyên tu thì không ca vô đang làm gì rót thông một nơi นักนงปริญญาจักเกนั้นอ่านักนงเตเกนั้นปัจจัยยังสู้แต่สกมาตามมีนประมาณเนี่ยได้ความบรรจุเกนั้นจังตั้งไปเชื่อประวัติทุนไอ้ยังผ่องแต่งเนี่ยอนุบายยังผ่องคือท่าเนี่ยอนุบายท่าเด็กชมสอบจมเรียบชูนี่ท่าส่วนความมันตอนฉบับไหนเนี่ยเตี้ยจังบางทีต้นไหนได้ความไปเจนเต้าดำใบเอาประมุ่งเชื่อประวัติมาจมล้วนนั่นคือเรียนเอาข้อชงดาวไปข้อชงจังที่ยังบางแก่ฮาวท่าเนี่ยดาตามได้ข้อชงเนี่ยดาตามได้ข้อชงโดยอยู่ที่ฮาวท่า ปูโป้จ้ะได้กวาดบริเวณกระโจมมโนกรมเชียงอยู่บ่ายเราดัดหน้าเนี่ยคล้ายกวาดสำรับแบบปูมาได้แบบกวาดก็กระจายขึ้นมาบอกเนี่ยตั้งปัจจุบันกลายนี้เป็นสัญญากรมินเตกวาดสอลอจังให้กวาดอยู่เต้าประดานเดือดเต้าเดือดเต้ากวาดหนังอายหนักนอมกวาดหนังอายหนักนอมมาดูหนังปูกระโดดเอาไปบ่อยหล่อจังช่วงกระทำแบบสัญญาปูโป้ต้ากวาดมีมโนกรมเชียงอยู่บ่ายเราแบบหนังนะปูกรมนี้ปัจจุบันสัญญากวาดดาดตามเหมือนตัวตะทานในตัวปฏิทินไปเนี่ย มันดังทำได้ก็มันเชื่อหนังคลายกาเชียยิ่งเข้มกระทำมันเป็นแบบสมัยมหานครอ่านเลอะมหานครสมัยมหานครอ่านเลอะไทยอ่านเลอะยวนอ่านเลอะประเทศอเมริกาประชันบ้าประชิวประวัตินั้นก็ท่าโปรปอดนั้นก็ตาอ่านลาตะเพียสมาร์ติบกวาดนั้นเอาดักนอมตะทามมีเกียร์ในจุดปฏิทินมันได้กันรอมาได้จำได้ตอนนี้ให้บ้านยืนกระทำประชันบ้าประเทศก็มาเชื่อตรงนู้นเนี่ยก็จับดำโยอ่านมโนกรมมีเชื่อในโยบายใบสุดปฏิทินอ่านนบวัดจำนวนโปรปอดนะ
sẽ ba cam nó không có thể muối vì ở trái từ đâu con được phép để cài vô đắng cao sập ram bị rối nơi bị chịu bọt ngay ba và sân ba bị chịu bọt qua pha cài vô đắng hơi quạt đa tam này vô bài để khô khô hơi quạt đa tam mà nô cô mình xuyên vô bài để mình trầm trâu cho lợi dụng dân bàn và tiền muối để lại cái nào cho lợi dụng chẳng hay à lên cho lợi dụng như thế sao còn dương mình chọn pi và hạt được cái nào bạn nào muối này phần tế dương còn là thay chọn ao bị chịu bọt nắng quạt và căn chọn nông mía kia nào muối để người trầm trâu đang bị ở khô khô bàn đường đa thấp bị ở khát bế bị ở khát bế đó phục nhôm mật phẹp phục nhôm mà chấm nuối để quạt thừa nhiều bài cho nên chúng ta mới quạt bàn sạp chúng ta lâu nít quạt mình toàn rô bàn cái nào bạn nhiều bài nào muối để đa tôi mới cười ta trầm trâu hay à chui chiếc bàn ấy cho làm cái láng quạt mình trầm để chui kia bàn hết luôn quạt đăng tiếc quạt thang quạt đa cùng với tôi mới học chúng ta cái này khi ông bị ở tròn khơi từng nẹt nhiều bài chúng ta anh to từng nẹt từng chiều vào đó này toán đa khó lâu bạn đa khó lâu mới chỉ chơi lắm nó đo mà đo tên đi quạt từ tua qua ta biết ta nếu không có thể không chia dưỡng mình toàn những cái nào bạn như bài nào mỗi đã đặt mong chịu rót tăng đa ở tàu sáu ấy nhưng mà chỉ cam thi dưỡng dùng chậm đó hai đoạn thì thay dưỡng trong học chịu rót tăng đa ở tàu sáu sân bàn dưỡng ai vừa vậy vậy vì miền là cái nào sáu đấy là chưa miền từ đây phía mình từ đây phía cho bạn luôn đây thì cá trên được luôn dưỡng toàn bạn học cho phân lên đã thấy phân lên luôn dưỡng với là bây giờ luôn dưỡng nâng lít luôn dưỡng bạn là lít luôn dưỡng ta tám cô ca là dưỡng bàn chạy mà nặng bạn bà, ông lục vị tu muốn nâng lâu vị tu bàn lược lang tha bị bắt đại thôn thôi chịu kế nâng cứ tổ chức rất mình có vị tu để tìm bằng phồn ai nên chẳng là bây giờ chọn ở lục khu sơn rát chui lược lang mình to tha bị bắt mình to mình xong pi bị bắt đại phồn rất mình có phồn ai nên tha ta miên ở bây chi mình to to tiếp tục với ao cam phồn rất cam vị chi nâng mình ai khai chi phồn rất bao sung cùng mà nó bà các con nâng cao score phụ nữ tin trong cơ thể vì mình chỉ riêng sự mạnh kinh tế vì chỉ riêng bà hay chỉ riêng để một số mặt bằng phát của vận tải vì mình thay thế những cơ thể tạm bỡ bỏ chịu đựng nói chịu sẽ thom chịu chung với những bậc anh ta đang bây giờ như ai tự ăn một quát nơi cắt tóc bậc cách nâng phụ nữ tin để bán được lồng từ quạt lọp lớn cơ thể cô đang đi ca ruộng nơi được bỏ dưới cứ đang bây giờ đây sờ lạnh chúng mình luôn là bong trong bài giảng là bây sực đây sờ lạnh, nè sờ lạnh những miền đây thông thấy nè chỉ cô đang trong cõi này chịu vật, chúng để chúng tha mình lúc để không prang rồi ngay nữa để chúng không prang liên sâu chúng không prang roxi để ở nắng làm bay ấy làm bay vô máu bầm pin nơi sực đây sờ lạnh bọc luôn, để sờ đây sờ lạnh bọc luôn thì họ ta nhóm hay thì họ thằng nhóm miền không phân rô cờ xí miên thẳng ca trả lời có phần tái khi ông sẽ lãnh tiền mà mốt để cho mưa tới sẽ lãnh chứng khi ai đừng dốc lối để thường thường xong bán nó tới vùng pinh thì đây sẽ lãnh nhập trong bán đô nó ở đây nhập trong bán của mình giờ hai đứa chia mà nó khá cứ tha yên bố chi chỉ vất tiếp bố chi chỉ vất cứ tha lia phúc lia mà đai lia bong lia ôn lia trong cô xa tới đầm bay bố là phía tất đầy đời xa tất lãnh tất đầy chất ăn cao mà cho tất kẹt tất lãnh tất đầy chẳng khiến lạc bông chỉ vẫn đầm bay tất đầy tôi chắc chúng tôi thà ở quay đây chỉ chụp nạch phá khá bỏ bí chí bỏ sắp thay đi để gọt mình toàn bàn đăng rưu ọt nâng cứ khá chênh mô khi gọt mình bàn sqoal gọt mình bàn sqoal cứ đầm lại đầm lại đầm bay mấy cái đây tất lãnh bán ra sqoal đầm lại cũng đầm lại chẳng côn đồng lái với tôi nói nằm bay score côn đồng lái mà núp với tôi score côn đồng lái đèo về bay đây chung bình dương ở thì ho thả dương kết tha đồng năm rút cái chiết được oh vía cắt lá bị thom một chiết cắt lá bị thom chiết mình nên đây vị trí medical mồi vị trí cao trả mồi đá mà núp nơi lưng luôn đi mình ai dùng ban tha đam xoáy vía do anh bộ anh trên xoáy thế hai đam xoáy cũng đang thay do anh bộ anh trên xoáy đá đam mình ngô cũng đang dội bộ ấy trên mình ngô đá đam sờ được cái này đá mình đang thắt sờ nó bị do ấy bộ ấy trên sờ vị trí trẻ quân vị trí quân đá thô mà chia tạ tay màu nó cứ thắt vị trí cao ở cha mùi nè hơi là bao tiền ở nắng để phía sân mình luôn mình đang ở pi ca cung la ca co ca la nó bảo vị trí được chia làm lại vì mình ai cắt lại bàn thì mình ai cắt lại bàn thì vị trí làm lại vì sao thì thùng nè đại mình nuôi mình ai là mướn mình nuôi mình ai chọn sli mình nuôi mình ai của mà bàn thì chắc đây đôi chị họ thả
trong đăng thà sơn miên tập lại phần ná nhưng trong đăng thà sơn miên tập lại phần ná mình mặc lộ bơm bay hoặc một con đôi cho bom ổn kịch đồng thế ảnh những vị trí tập lại sự và cam đại bom ổn không cho tập bộ công cả anh phò thế phần tai dừng dưới vị tập lại bứt này thò một chiếc tập bọc sơn á cứ tha sơn ní cứ tha bờ sân chỉ dương áp miên pui sơn thế dương mình đăng thà dương lui của mình tập cả lại bàn sơn một mình này nhé bàn sơn một mình thế chẳng bao nhiêu cứ tha mỗi tiết bên đây tham mình núp nơi p đại dương ấp score pi đồng viết bằng cá viên đường hai bằng hai tham sau đó cứ viên viên tầm lại lại nè nên ai cắt lại bàn thế chẳng hai bàn nhưng cứ tha xong bây giờ sau viên tầm lại và viên vì sao phía bằng quan đường hai hai sau viết không bằng núp loa bằng cá phao bằng cá ca bằng cá fly máu nằm bay thế nè tham nằm bay cướp công đoan mình núp biết nằm bay cướp công mình núp swipe viết không bằng cá fly máu nằm bay thế nè nằm bay mình núp tray viết không bằng cá con máu nằm bay thế nằm bay mình núp nè chúng những người sắp chụp mòn tia cô của bay ấy tập on những việc bằng cá câu bằng cá trắng hoặc là bay nữa thà là bay mình luôn đấy đấy tất vì không bằng cá không phủ rít luôn miệt luôn ở ban soi shopping đây sai chúng ca khung phong tập on những ở miền chi chiết đam bay tập nam tập on sầu bóng thà là bay nữa là bay mình luôn mình tới tận nông tia rồi bay tới tất nông tất sa tất nông tất phai nhé tất hà lửa cá không bằng cá câu bằng cá trắng ở nước cứ sắp sân tạ đam bay luôn mình tai bản nó xong bay tạ đam cả cả của la cả đói cả kia sân đói cài cả đói sắp không không phải lút loa một ca nè không không một ca nữa ca mà nó cứ tha đam bay cùng bay đồng thời ca đồng đồ đại để cho nên chúng cứ tha xong bay tạ thom chiếc chung vinh nhi sắp sân tại đại miên đồng lai mình ai cắt lại bàn hái hái mau cùng bay đồng thời ca đồng tiền su tha ta mà lúc miên đồng lai của phần nào được biết để dân kết trong chúng ta đi dương cấp bất nay mình tất dương bị cha na ông pi tầm lai mình nuốt tầm lai mình nuốt với thông thế nè vì pro xong bây giờ thoa mình chết prang bách mi rai cũng một hết công tài nơi bồng pin tầm rời cài mình nuốt suốt tham mình nuốt miên tầm lai của bạn nè miên tầm lai thông thế nè chẳng hai pan chỉ cài mà chỉ mình nuốt ní vì miên tầm lai vì sao thì thông thế nè chẳng là pi đây mình nuốt ban bằng score tầm lai luôn anh với nhé này là pi đây mình nuốt ban score tầm lai luôn anh với nhé vì chỉ riêng ạt và sau thôn na vì chỉ riêng cụ ấy sau ai lang na đây là nuôi sập ngay vô của nuôi khi ai mau chuẩn xử lý nhé mau cắt tu mau bỏ mát mưa nghe anh đi on anh đi và xa chieng để đi chăn để đi lồng ngông để đi cro để đi miên để đi giờ thơ thôn để đi thơ tôi nhưng kết ta pizza nuôi sập ngay chỉ pizza mỗi đại cụ ấy sau ai lang na đại dương cho tập ra không sụp cùng hơi cà phá phá bay nâng đại dương mình so với tầm lại nâng hai đại vi còn to ở từ chia cà bọc can cà khăn cà cung cua bọc can bạc phụ song sắp cà tầm lập đi bọc can sẽ đầy tây khai chứ muốn đây mình đi sẽ đầy sọc chẳng hạn đấy tại ở nâng hai đại dương cua sau sẽ đầy đại mình nuôi tại ở bán so tầm lại à cà đại mình so tầm lại nâng hai đại cua chứ mình ai tới bồng ping cái hai thay vô cà vô nâng sắc ra nụp để thom chết ở dương mau để biến tầm lại mà xả nữa như bản ban như tụt prapra nằm bay ở sọp từ chùm mũi đường thom chết tạ tài màu cái nhé chẳng hạn cho cái ban công bị bắt để ca chơi màu cả ở nắng nhưng cơ thà ca màu chơi pi ca đại mình đằng hai mình đằng nắng cứ theo vị trí ca cứ thân nã là đại phục tốt độ hai ảo vị trí đấy sực đây túc một lúc ca màu pi ảo vị trí phải màu tham mình đằng chẳng hai ban chia phục tốt lúc màu prasat nắng mù hai đấy phục tốt lúc cất chẳng đại lúc cơ tha bờ địa sát tận ngón nó có đằng tham ý kiến non tờ rốt sực lấy sọc non tờ rốt đầm lại bọc luôn á thấy nhá sọc ngay như thế nhá mà đu tu tới chiều xe nó dùng công cầm với chi mình tham nó cầm với chi tu tiền thì phục lúc cơ tha đu sọc thằng ấy cứ bắt bong ca score đầm lại tuần này đằng ấy cứ thò của mạt đôi chút tuần này score đầm lại đằng hai đấy của quốc lúc tha lúc bên cái đây meta cả nà đó sọc sát đầy sao tại lúc cơ tha mà nu ở ban score ông pi đầm lại bọc luôn á đầm lại luôn tập văn á hay thưa mấy ở chỉ bất quân từ đó cô đại đại chi tầm lại nè mấy đấy chắc bạn phục quân lục sập chất đẹp bong phê lia từ đây sốc toát luôn là bay thưa mà hai phê sạc cả mũi là bay từ phần dưa sọc tạt từ ngón ở đắng thá chỉ bất dương nẹp nẹp cả mong phải nè hai dương nẹp nẹp từ đây bộ đam bay dương bán phải cho bán to để dương từ vùng bên người ta một nghĩa nâng cả tập cách bỏ dương trong niềm chìm luôn chẳng hay bán phê sạc cả cam phê giê xu chẳng đấy nhưng cứ tha Phật Giêsu đời sau Phật Giêsu ban lẽ bằng mà ha tốt lắm ba muôi ca chú chấp khúc bài trang ông sắc rọ mơn sang của bài trang nữa nông cô bẩm non trong non vô nơi cái hàng thật quân làm lại bỏ mình đúng nữa vô từ pháp tha mà nông miên quân làm lại thông thế na hay là quay ban nẹt rồi kia vô làm lại bỏ nẹt mà tròn xử lý
nên mà chọn xử mà mà thưa tục mục này thì chẳng mình qua bị tầm lại chẳng chẳng hay ban chia để xa để phải Giêsu mơ khơi chẳng hay ban chỉ Giêsu không prang phơi mà hai cả cam là bây tư rụng đỏ mà đâu đài thế nhé chẳng khơi chia sao than nè đài là phải Giêsu rụng đỏ bàn máu sấp tay khi mình lúc chập đàm đằng đằng cũng họ bọc luôn hai bàn là prai chết hai lẽ bóng bề liên đối cho phải Giêsu đấy làm bên non vô cái hai được good new gospel nó cứ thằng đồng năng là o nó từ căn mà lúc đài bắt bóng tiền mình đã bắt bóng mình đã ở toàn số đồng lại bọc luôn nhưng bây giờ cứ vì sao khi này nó đôi khi đấy nên ngày nay cam thì tóc mũ của dân đi về tất cả cam đi đấy đôi sao như mình ban đã tôi từ lơ bom ôn vì chỉ corona mũi thứ hai coi như mình ban đã tôi từ lơ bộ cô nẹt nhiều bài nào mũi đấy vì bố nhưng cứ than nẹt lại trong thuyền nhiều bài sốt tăng tay nẹt lại nên tức chất trong rồng to nó trong chui đo sai panha sử cung panha và chi chun cam và chi tụ thể nhé có bàn tay và đam trên pi quát mình ban score mình ban score ông pi côn đồng lai đây mình đu chỉ muốn để chẳng hay ban quát thưa tới vì tới chỉ ca bài trái bạ bù vì tới chỉ ca vài bạ hà cái này vì tới chỉ ca cùng cùn song sắc này vì tôi ông pi tới tập hiệp đam không xa đam mình chẳng hay ban những cái ta riêng tại anh ấy cứ bom ôn nè nè để đặt ra nè vô bài để bây giờ chui dọc phía nước cô quát miên ca khoa khát khoa ca vô đang lại đang đây khoa chừng đang đang cất mình đo vô đâu mình trái đây nên cho nên cầm hoa đi chứ cầm hoa à chia tận à thế tại em cứ tha đảm bay lúc ông bắt bay hai tiếng ở ní đảm bay ở Campuchia co sang về tây mũi bọc co từ đó cô đầm lầy bọc co từ Casco đầm lầy chỉ mình đúng đi nhưng cứ tha miên tai mà mốc tê cứ tha thôi già ná cảm tình tập núi chỉ riêng bỏ sai bỏ lư ông bị phạt bỏ chỉ vật nâng cô đầm lầy bỏ núi ní còn to từ tiết thôi già ná đảm bay ông đúng tiếng ở nước bàn nhẹ luôn bàn đơn luôn tha luôn cứ chỉ mình đúng mà cả mọi chuyện mình đúng cứ miên đầm lầy thông thế năng mình ai giờ say mà vào với bàn thì bà អរគុណលោកហ្វ្រាន់លោកវិទូជំនួសចុងក្រោយចង់ជម្រាបសួរលោកថាតើប្រទេសកម្ពុជាយើងនៅមានពេលវេលាដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនឹងខ្លាយជាពលរដ្ឋដែលអាចបំពេញតាមលក្ខខណ្ឌនៃសង្គមបានបាទសូមអរគុណតាមពិតទៅយើងពេលវេលាយើងអាចថាខ្លីក៏បានយើងអាចថានៅយូរជាពលរដ្ឋហ្នឹងគាត់បានយល់អំពីចំណុចដែលយើងបាននិយាយពីខាងឡើងហ្នឹងបាទ បើយើងនិយាយថាពីពេលវេលាគឺថានៅច្រើនណាស់ហើយទឹកដីរបស់យើងយើងឃើញថាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះក៏យើងមិនទាន់ដល់ថ្នាក់ថាអស់ទឹកដីនៅដែរយើងមានទឹកដីនៅហើយប្រជាពលរដ្ឋមនុស្សម្នានឹងក៏កើតពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃនឹងគឺថាកើនឡើងជារៀងរាល់ឆ្នាំសម្បីតែទីក្រុងភ្នំពេញយើងនឹងបែរជាបួនតាមឆ្នាំបួនដល់ឆ្នាំទៅនឹងកើនឡើងរហូតដល់5លានអីបើអញ្ចឹងយើងឃើញថាពេលវេលាយើងនឹងក៏នៅសល់ច្រើនដែរហើយ ប៉ុន្តែទោះបីជាសល់ច្រើនដល់ម្លឹងក៏ដោយបើសិនជាយើងមិនមានការយល់ឲ្យបានច្បាស់លាស់ទេយើងនៅតែផ្ញើជោគវាសនាទៅលើអ្នកនយោបាយដោយខ្វះការពិចារណាយើងនៅតែមិនយល់អំពីទួលនីតិរបស់ខ្លួនឯងយើងនៅតែមិនយល់អំពីអ្នកដឹកនាំបានច្បាស់លាស់ទេហើយយើងនៅតែបន្តបន្តទីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃមិនព្រមចាប់យកឱកាសល្អនៅក្នុងការកែប្រែជីវិតខ្លួនឯងទេ គឺយើងមិនមានសក្តីសង្គ្រោះទេដោយសារអីដោយសារតែអ្នកដែលអាចសង្គ្រោះយើងបានមិនមែនជាអ្នកដតីណាផ្សេងដែលយើងគិតថាគាត់នឹងជាវិរៈបរិសុទ្ធចិត្តសរឬមួយក៏ស្ដេចសរស្ដាងសរទីនគរបៃណាមកកាន់កន្សែងបកកន្សែងបាល់មកជប់ដើម្បីឲ្យយើងនឹងមានជីវិតជីវ៉ាដែលល្អប្រសើរជាងនេះទេមានន័យថាអ្វីៗទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាវាសុទ្ធតែកើតចេញមកពីខ្លួនយើងទាំងអស់ទាំងការគិតក៏ត្រូវតែគិតឲ្យត្រូវ ទាំងការនិយាយក៏ត្រូវមានខ្លឹមសារមួយដើម្បីឲ្យស្ដាប់ទៅមានប្រយោជន៍ហើយការធ្វើនឹងពិសោធន៍ក៏ត្រូវតែធ្វើដើម្បីបំរើការយល់ឃើញអ្នកត្រឹមត្រូវទៀតបើមិនចឹងទេយើងនឹងមិនអាចកិច្ចរួចទេព្រោះយើងច្រើនឆ្នាំណាស់មកហើយយើងជាយាមកិច្ចពីសត្រូវមកថ្ងៃថ្ងៃហ្នឹងក៏បងប្អូនជាប្រវត្តិមួយចំនួនហ្នឹងក៏អត់ទៅអត់អីក៏ថាដោយសារតែត្រូវនឹងខ្លាំងដោយសារតែត្រូវនឹងវាអាក្រក់ដោយសារតែត្រូវនឹងវាឈានពានអី
khởi nhé thằng tây Japan chụp tới tối muối bàn tay Japan lọp xin tiên chân và bàn này lọp cục rồng Japan lọp cục rồng chân đây bàn này thiết đại sa quân tập hiệp này chỉ chuẩn Japan nó quật khang quật vào cai mà nô khởi Japan nó nô khang mà nô vào cai đại sa tay quật vô rào quật vô làm pi tu này thì bỏ quật bà bàn tay dương mình chọn dương mình thua cao làm ai thấy thà Japan kia vô chẳng mấy còn bàn tay dương người tam lật tập hoa kê nó người ta kê vô làm pi là biết này cao rồi nào bà bỏ phai này cao rồi nào bà tập tê Amrit dân khơi nhé, bây giờ chỗ Amrit quạt tiếp tại cao lang bán pi bê rôi năm ấy, sao tập bát thì đầm bơi thì còn đầm bảy. Còn tại quạt bán đa lớp lồng muối là hồ đào quạt,
bây giờ về chăm tới nấu bữa tiệc mới cái prasasna mình này thà Israel cái đó ấy xã rồi tầm đấy cái đó ấy quạt can prasasna về Jesus Christ là về chúng tôi quạt dồn làm pi cần sập để về Jesus Christ chọn ao ấy nương đa tám quạt đa tám nó quạt dồn làm pi quân lại này cả rồi nó lo đào thui quạt nó bữa tiệc quạt mình khai chim nào tại dùng bên thà bữa tiệc không còn chi dương nương sasna và phật nó quạt ca đây phần đấy quan thai dương mình toàn dồn dương mình toàn dồn và chẳng ban chia khi chúng tôi điểm chú đó bằng ôn bình mật nên chúng tôi đọc dụng máy bọc nó không thay như bạn chỉ được tha khi chúng tôi thấy bà sân chỉ dương mình rộp trọ mùi chân đầm bởi dạo luôn dương miền phiếp cho bà lo nó không càng nghĩa để chia tế tiệm này to tao dương mình ai kích ở rùi dòng bì phiếp chú chắc ca chân này anh chuyên đi khía sông kriêm hay nâng ca bất tục sở hại như thế chúng tôi thấy nhưng mình ai tranh đối thế đời xa được chúng so với lại như thế tìm mối nhưng mình toàn vô lại bạn chứ bác tìm bí nhưng mình toàn score mê đẳng ngóm tìm bấy nhưng nào tại mình cả bài anh chạy bạc phụ khỉa cho lãng cứ thà mình ai nhưng đời xa kể dù tiêu hóa tại dựng bạch nào thì dựng chẳng ai bạch nào thì mình sốc sau này tiêu bạn ta rõ lớp là mình cả bạch nào nhưng nào thì mình cả tỏ và nhưng nào thì mình cả một hồ chiếm như là tại kia là tại bạn và tiêu hóa thà nạp cao thì nạp bảo trang chứ nè mình đã tìm ra một hồ chiêm không như thế này. Hồi nãy kháng nó quát mình toàn cho là tâm bất tâu này vô bái cái gì sẽ ấy. Chẳng bên nào ta anh chẳng chỉ vô vô thì vô thật xong ta vô cho vô lăng cho vô lăng. Không ai nào tại cao tầm lập như sạp đỏ đài chưa đỏ đài. Hay rô nẹ đập ngon ở khơi vô cùng với nhau không biết vô thật xong ta này. Mình hãy rô chờ đỏ chẳng gì chẳng bàn chiêm. Cái gì? Cảm thấy dương tập đại dương dây vô thái chứ rương môi đại dương cơ tha. Miên đầm lại không thế nhưng mình hãy cắt lại bán thế hay dương. Từng pi nè anh ấy còn mình cất thai dương cho nè đại chia nè đại chạy đằng khăn khay đá phần tai dương còn là thai dương tròn vô hình sấp muối đại trầm tréo hơi dương chưa chạy tha tên là này để dương dậy tranh mau tăng bị phiền muối thôi mà đào về tên ấy cứ chỉ tên là này muối đại ai đòi bằng ôm chụp rót vô từ thời mùa than nó cả kịch trả ná hơi chua luôn là ngọt nía làm bây giờ từ thể chuyện bây giờ nên đào từ mốc bọc để phiền trầm tréo mà chọc chưa nè đầu tây cái nào bị luôn ấy chọc chưa nơi dùng nơi để khóc con hay chọc đá từ lừa vậy để dùng cho tham mình trầm tấu rùm đáy kia làm bậy đá từ mốc vậy để trầm tấu nâng ai chui ở dưỡng thì dưới dựng kích hay dùng dưỡng phơ trầm tấu chôn vì sao vậy dưỡng trầm tấu tạm bằng bạc ở con trong cái đá lục là miền là vậy trong thêm mà chưa cái trong cái này trong cái thà vậy để dùng bàn chập tạm bị chúng mình chập tạm mà đó là những cái thà bị chìm vào đó lục bàn lưỡi hai bàn đằng cái thà dùng từng pin nhấp chi chiêm thử dạng lá lưỡi quạt cài bây giờ vây đại bom ổn mình thoát lưng lọt đằng mà nắng giờ mà bay ỏi bom ổn bàn lưỡi bàn đằng bây giờ đằng bây giờ tập đi trả đằng lá tìm to thật tá ở vây tập chiêm được tí nông cụ bom nỏ ấy khói nông tầm lại bài nà nhưng cái thà biên ở vây đại là sai chi chiêm luôn dương đại chỉ nè rộp tầm lại luôn dương để bị phục vụ lục bàn miền phục tất cả hai thà luôn thì bằng luôn, biết tập luôn thì bằng luôn này hái miền đây thà tầm lại là bao nhiêu mà đẹp nè, cá chim luôn dương chim nè xoài rô, vì lúc hai đầu với bàn dương thà dương mà đẹp mà nè chim nè xoài rô, vì lúc dương mà nè nữa thì cũng phải tập cái đầm bay bằng cá tầm lại luôn dương, đôi chút khi ông lướt ông pin tầm cá mùi chẳng, cá còn lá tụ bay dương do tập đam đo thai tom gia na đấy, phần tai bờ phu chân vi bằng cá hoặc là cả nói là ô thế viên nó mà cả đồng lại sẽ đẹp ở cùng việc để dưỡng chi mình nuôi chẳng đây tụi bay miên là nam mà ô cùng tu miên trên bậc đại dương nhà nào đó bảo luôn dương mình vui vì đồng lại nên ở vậy đây dương trai ca như thế dương của mình tên chi đồng lại ở vậy đây chẳng ngay ban những cơ thể đồng nó sai trong cõi mình ấy cõi ta bị sa bom pháo này bom pháo bị chà na ta thà ta pin ít đừng pin ta khám một thà ta dương ruột tạm bể vậy dương đường rút đám bay sẽ đây sẽ lại chỉ sẽ cứ con trai chấm non cào được bao nhiêu tiền dương tiền óc này chỉ nhận thua tay chơi xem ra ok phần tài sập ngày cổng hoa tiền óc đại ca trên mao pika đại mình vô lòng pika bất thường hay đại vị trí bánh ha nom ở dương bánh bát sùng cùng nom ở dương lúc vật cai kia nom ở dương bát bông ở vây đại vị trí sẽ lại bao nhiêu dương đám bay ở cái ca tiền óc này ban phẩm mô bao vinh từ chi sắp đông rung một đi từ chi mà khu xa từ bán đam trên vì dương mình đẹp mình nhẹ tới xoay vô lòng score đồng lại luôn dương chỉ muốn sân
ở score đầm lay quân dương chỉ muốn sân và to máu cái dương đường score đầm lay đây mình nuốt chung quân dương chi bằng khan thế vì quân dương cơ tha mình nuốt mình nẹt khi miền nam mui trong tổ bất cả cọ thế khi miền nam mui trong khang thế khi miền nam mui trong chu khi thế khi miền nam mui trong bạch bạc khi miền nam mui trong bằng khô chiêm thế nhưng yul thành chăng buộc luôn khi nhóm dùng cổ cầm chẳng này khi miền nam mui trong to tại sao phần tai à ca cọ này ca la đi vì ca mong tại chỉ dương mình chú dương mình đăng đại của quân lục hạ bị chia đối với này bởi dương đăng hai lư hai nhưng kết tha bom ôn cứ chia ở ca mười hai để bom ôn đằng hai đằng đằng hai cả tập phần to đằng ca đằng luôn mà với hai dương chia chiếm tầng học nghĩa đồng họ râu chồng này đăng đại chỉ tu ông phải nhà đi đối với dương đằng han đối với đan đồng họ đồ tâm chân nè đối với đan đồng họ đồ tâm chân chương tế nhưng kết tham miên tại đồng nọc dài đồng mũi tế hơi sôm bồi bom ôn chưa đủ chết đang khăn ông đang cài vật tế thôi rằng na cứ miên tại dương hạ ca như thế mình ai tuân tháo từ lực trong pin nhẹ đăng tế từ chui xuống cùng cả tế cứ tham miên tại bom ôn tại on đang hái đại dương hạ ca lý hơi dương tới chưa chậm nãy pin lý cùng kết tại pin bảy giáo đại một khlet nè bảy giáo khang lơ cái nè nhưng kết tham nẹp nẹp dương lắc của bom bồ tư lắc của lý hộp từ tam kia đến của bàn tay nhưng kết tham chút bây giờ na còn đây tầm miên có phần tay ở vây để dương khuyên nó cứ tha nè ha cứ đi chụp này đăng này khang bánh nhá này khang phơi chất nè đại dương một thay tụ bay miên lôi mà hà sáu nơi tại miên bánh há nè hai dương xu thật tay dương túc ở chụp ngứa nơi tại cát miên rứa còn dương túc ở bánh há nơi tại khâu tận đọc nơi nơi đặt mình túc lư ông rây lư sma dưới rứa mùa dạng vậy nhưng cơ tha chung đông chiếc mình chọn thì có phần tay nhưng cơ tha đa ông chơi pi mình đăng tay tam chọn nè từ trên này cầm thì tập mùi dương nơi tại còn to tiếp tạm bay thôi giờ nó non dốc tinh này chẳng on đấy chi mi kia đỏ vứt chi mi kia sầm lạp chỉ vứt đó giờ cả thằng chui bổng phun lời nít nơi tại bẩn to chạy ở đây là chui đục chiếc to để tiệt thì sầm ở khu này sầm phải chọn bạn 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 bây giờ đang bị chụp máy post thì mình thấy nét tí chú từ căn sạch chặt thò sùng cung bạn bạn mà đòi thì cho mình chọn hỡi khi mà sùng thèm nó cũng đó cả tam đàn đàn bờ bờ bình mật cho nên nhà thàn đừng chụp khnien nơi sập đá cầu tiệt bạn ở khu nông thôn chụp việc lý việc không mình từng pi bạn bạn sùng mỏ quân dương em lúc đã sắp kết thúc mai báo chi tiết cơ rộp rộp ảm các bệnh thi phai rồi dựa về mươi máu bạn mặc đoàn tì bằng chọc hỡi nhưng khi nhóm trên mươi miệng nâng hạ khả rây này kết thúc mai báo xôn bộ sách tập bộ chí sẽ rây mình cổ chút đọc rây mệt đã sắp ở chút tay xâm nàng là ổ sau cập hiệp bộ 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 xá nâng chọc chí nâu rõ rút thiết ạc cách cả nghỉ xôn hò cùng